Hai, assalamualaikum teman-teman. Kita lagi ada di Monas, acara Lebaran Betawi. Ikutin kita ya. Sampai jumpa.